Good evening. Kada yay seminaryo ti schedule mi nga agdalos usually nung runa jay theology ti kay kastami gamin ijay no nagklase kam ti bigaten after ti klase mangan kami siesta kami maturog kami siesta after no 2:30 agreeing kami kararag. And then, study period, di malimon. Han nga regular nga dati malim, no adula una di load. Hanggamin nga makabaulan, mabanog launa iso nga adda. No duma, study period da jayan. After the study period, agdalos kami. Dalos, santo, recreation, basketball, wano anya takayat mo nga ag-billiard, nya tikayat mo nga iayam. Kano di pa nagdadalos, agaputa amuyumat ka lalaki, tisirip ti lalaki no no dadduman no lalaki nga nagtitipon ado ti kasiriban kaya minsan nagdaldalos kami diay koridor kaya dengdenggamon ang dagiti nakalpasen kag tataraydan nga mapan mangala ti anya na ganan nagtataraydan apan kumanabtuog di bulan ka awan pesto mon anya teramidem nga rod sandali ko hako ng daspan napanak mangala ti daspan hindi na ganito na lang namuyo di duwa nga boy sumuladas panan hop kuna itapuak na diya tawa ka diya problema tumo di akin baban nga nagdalos oy wag ganyan ko hindi sa atin yan nagloko dato yan ko mga nagpadi damo di may isa pa nga magdalos di chapel ito no pa nagdadalusan awan daspan nagrigat nga ruta nakakarpet kadi diya kukuskusam madali lang yan ingato na di karpet inpasirok na mulaang ang kasya sagkat katawa nga timara nagloko da diya mo kabailan nga panunutan nga kasjay kada jay kala kasjay kasla pagaangawan into no general cleaningan sana mo to ikaten ko nana kada ito'y umuna nga maibasa tayo ni San Pedro nagmayat na ti pambagbagana niya aywanan nyo si ayat ti arban kas ayat ti Diyos kas ayat ti Diyos nga aramiden nyo aywanan nyo si ayat ti arban datay amin kasla adda amin obligasyon tayo inaka, ada obligasyon mo. Ama ka, ada obligasyon mo. Anak ka, ada obligasyon mo. Ada na ipaima amin kanya tayo nga trabaho tayo. Kung natatay ka na paminakipiyastaan kasi nung tamo tinang layout dahil nga tarpolin kung kunakin dahil yung kadwak. Nung sika nang layout ko madata ka, baka aduman nga lig-ismon no kasi lahat mo makita dahil jay ada nakil yung design na kajinagan di barangay kas lamo iit nagbabatit kakala di nalaki indak-dak kagilandap na makita kung kunak ka di nalaki indak-dak kalay ta kuanan dayala ko mga deteni basta nako na nga adda kala nga tibagbaga na dito tipan na ngaywan hindi pwede yung pwede na hanga mabalin nga umanay detan umanay detan kaslapan nung palbilin ko na anyati ko na ni San Pablo saan kayo mapilpilit ag trabaho kayo asaan aga po iti tangdan saan aga po iti tangdan nya no dikat gapo ti pudno ti tarigagay ti panagserbi daya iti berberuken na is not da daya kuma hanga gapo tamalpas no tangdan gamit ti pampanunutem ko marigrigatang ka pada sa inyo no agtrabaho kayo nga detay jay latangdan ti pampanunutan ammo nga isakit di pagtrabaho marigrigatan ka nakarireklamo ka pa dapat dagiti tattao nga detay nagbasit di madda dagiti agawis no dadduma ka anya na ganan no naimot nga agpameryan din don sumaruno ka lagi ayan mi nadagiti ko magparaop ahanyo mo agraop ta tagaigid kay mo ti baybay dala ko man detay napangkay nagraop ka eksakto nga mismo pagpasidamot at detay adamiso na nga pusi balatong talagang eksakto nga sa gagay sakay nga tagbat nga manok kano tenged ta na alam awan alawans na kaging ganangan inton malam kada kami ak nasyak ak nagpatrabaho ak di ayat hanlang ri tang dandamot ore siya nagpatrabaho no dadduma ikak mo ay ayo na tahan lang nga di dyan, gaputa kayat na kan tupay, natural mo mga tao nga nagrigat kumamot na nagtrabaho niya, hindi ka lang mo ikanti ayat nan, kasi na dyan, pasyate mo basit, ano kayat na uminom, papulutan mo, ure no bidal at pulutan da nga, madamo na kita tao nga, inggi imot, iso nga jag trabaho no daduma mo, tangdan la pampanunutan na. Ngayon, da kanyami ide.
Ay agkamus. Di man amo agkamusan Kamkamus. Dapat yung may isang barangay idi ka no before lunch kan nawan ti usarin na may after lunch jet ito mo may isang ima kapag kikinantsawan may tan nga bali na kasi kanyami uray basitan no nagalas 4 nagalas 5 no oras pumanaw dalatan gapot tatangdan lang kinagbasitan di tayo pala ilipas di ngay sa bali di value di patag di ay adda ayat na nga nagtrabaho kin di matangtang danan laeng tapaya mag-age ijay ti katatao tayo. Napang ka nakiinaldawan. Gapota tangdan latan. Kasi oray baliktadin tayo sika tinagpatrabaho. Gapota oray ka tangdanan da kay sa mga barangay tinagkuna idi. Nagpaspasimpati ti simbaan nga. Apay nga pamerintarin tayo da ka matangdanan da ma. Da kayo niya. Oh man dili dayay. Da kayo tinagkuna nga. Apay nga pakanin tayo pay laeng kag sweldo da ma. Kung nakiinikan da kayo ti milyon-milyon nga simbaan da talaki iburay yun nya kaya iyo awan inted da kada tayo ti agsolsolicit kada dumaw dawat kanya no da duma kagawang ganin di ayat na haan uray pala no sikat ti agpatrabaho man sikaman ti agtrabaho na may mayat lata di ayat da puso na hala ko masikat na pan nagtrabaho makita mo ipapatim nga agtrabaho makita mo nga napagustuhan DJ nagtrabaho hanga na may mayat ti relasyon nyo nga dua ngam naritay nabang ka nagtrabaho ureg palitada ka dimpay pinartenganan mabalimot nga dangan laeng lamayat sirig tano ka bukol awisan na kantupay ken kas ano nga ipapati na met the same uray met ti pamati agkas jay mo laeng di pamati tayo no dito kung kunamon nga aleng laeng pamagusto laeng kunak ijay gabor di rabii nga maduktalan nga oray gayam no nabayag ka nga padi adargate pala agkakabsat nga oray nabayag nga padin kasla ada pala di doubt da di konsagraran da nga bagi ni Kristo ha mga kasi ka unag kanyak ang mamati akmet oray di Santo Rosario ko handa mamati isumo ilang ano rin sa seminaryo ay ayam niya pampamay anda kas ano wala pa nagserserbimon kas pangarigan ko akas padi no kurang ti pamati iji aramidam nagsayang ngay nga oras mo manong atawon mo nga nagpadpadi ko awan man lati na unag nga pamati na iso nga titi obram ka haan nga agmisa no di kat agong ungaw ang agmisa no di kat agkit kita ayan nyo di may makimisa nga mga awam mo tinayang papuswanan tadatay mo agong ungatang nga makimisa kaya pala ibaga nga matay kay tulaan sa tutugo na anya right gada dyan no duma isumo laeng kala kumakanya tayo itilubong ti pamati ingda kayo manutawunan tayo nagkakaduan manutawun tayo nga agkarkararagin adda ka di pudpud no kaunag di pamati adda ka diri jay na impapuswan nga haan nga panong palbilin laeng mamati ka kadi nga ni Apo Isus kabalbaliwan na tabiyag mo no agtalagkin mamati ka kinkwana mamati ka kadi ti panangibabot ni Apo Santa Maria apayhan nyo nga makuan da jay uray da kayo sinot hanga makaturturog ka da kayo makaturturog kay amen nadda nga makaturturog ka da kayo padasin nyo ikan nyo ti Santo Rosario di sirok tipungan nyo usto di jay hindi pala seminarista akadan. Nadya kas ko no malipatan no daduma kas jud nakalaklaka at mga makaririing amoy di naggangganad din na minsan nga arabihan. Napuutan niyo. Papada tayo lang nga turog. Nakariingak ngam nalpasin jak nga napuutan di gangganad nakariingak. 12-15 kasla na kaapaya nga nakariingak kala kasi hanak mo makaisbo anak man nga o kaapay nga nakariingak. Malagip ko apaya nga ta ko nak bakit atap na isuman nga danag ko kumanaan maggunggun ti rabi nya ngarti di ka danagan baka rimuarak madya anti sim nga makumkumpot ija nga makataptap wag kay kasla di dakkel ang ganun hindi ko malagip ko ka anya aglualo ako hindi ko makita ti posti bigat ka nagkuha kong kunada nihan ko na puutan ngamti mo na nga biro kag di makariingak ayon na tayo rosaryo kon agkupkupas pa kat rosaryo kon apan met ilaba dagiti para laban no maiuper da mag akasi di washing machine ne po Santa Maria nga mairikriko sa kadya tama di da mo ikat
Kaya adda dya, aywang gaya, sumula sa bagay, at least na, kuhaan kung kunan, nag-iso da ti bagbagana, haan lang nga pa, kaslamo la pa nagtrabaho, ti pamati, haan lang nga pa nung palbilin. Mamati ka, ipaunag mo, apat yun, or kanya po Santa Maria, padasin nyo. No, dumagamin ka, panong palbilin, ag Santo Rosario kayo, apaya, Oktubre, agpakuros kayo, apaya, nagbasit sa akin, nagpakuros kanyayaw. Manulaang diya ka mo, no, mano nga nabilang kanyayo. Agpakuros ka apaya, patyum ang no, aramidam dagito nga ramon ti pamati, agsakripisyo ka, tapno umunag daya relasyon mo kini Apo Diyos. Isugarod nga no, daduman aglulwalo tayo, no, han nga nakaunag ka, we have the doubt, at dadiya doubt tayo, nga han na nga itad ta apaya, kurang nga ro dadiya pamati tayo, narabaw pay laeng. No, dumaga kaslapan nung pal bilin. Tatapyasta ni tugaw ni San Pedro. Apaya da ito, inya tila ipadasan tayo nga ilaw lawag, the chair of Peter. Sino kami ni San Pedro? The first pope. Malagi pa nyo dyan kunana, sika, Simon, Maysaka, Abato. Itirabaw da ito abato, pata direkto ti iglesia. The pope. Isutiin mo na Santo Papa. No pinugsat mo daytan ay kadyak amo na simbaan na kapay ni Kristo. No ham mo nga pinati ni Santo Papa sinno nga ruti impatugaw na. Diya ka mo ano tagadili impatugaw na. Da kaya tagadili da kayo ti. Daya ti kuana iso nga ramrambakan ti tugaw na nga iso na kunana nga ro di may isa nga kuana if you want to be the president of the world, be a pope kunana daya haan. Di ba intero nga sa ngalubong ada Kristiyano nga itawan na awang mo ti presidente makakasjay. Kuday tahan lang nga dijay bilag na nga inted na anya ti kunana nagpintas. FCC maberbadati direct from the mouth of God. Diretso nga naggapo, direkta nga naggapo di ngiwat ni Apo Jesus. Anya ti kunana anyaman nga iparit mo ditoy daga maiparit mo sa di. Anyaman nga ipalubos mo dito'y daga, may palubos mo sa di. Kanya ko na nga rod, agpipin na kawang kayo. Tata panawon ti konpesa, ay panawon ti kwaresma. Kaya konpesa, dagiti amuyo nga paadi hanga siya. Awan sa mo tulang nga paadi nga minan. Di seminarista kami kada tulang nga padi iso ti paglilinyaan mitap na namangag basol mi ka kandigid ka kaya mi mut kandigid di tulang ka kaya na itoy kaya ko na ijay mut ti kaya Abagay ayat ni nga pag kun ori nakatatindog ti pila awan di dadduman ka iso pagay ayat mi panagkakun dadalusan nya ti kunanan no pinakawan na ka di inabsorb na di basol mo di napakawangkan. Inabsorb na ko na. Nga absorb yung permissions. Pagkauna na dibas-basol mo, itinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo. In the name of Christ, di napalubusan kan. Nawayaan kan. Kasi di kabilag na nga naitidkin ni Kristo. Iso ako na anyaman nga ipaharit mo dito yung daga. Maipaharit tumad sa dilangit. No, anyaman ti palubusan, may palubos tumad sa di langit. Nagbilag nga bilin nga naitid. Kanya ti successor niya po ni San Pedro. Succession, apostolic succession, anya dayay. The first pope, aging gana nga, ni Pope Francis, ti mada mga Santo Papa tayo. Sino katulungan na? The bishops and the priests. Sino katulungan na? Data yung nga tata. Iso dayo ti bilag na tata. Iso nga ramrambakan tayo dayo ti tugaw ni San Pedro. Nakaiti ti danday ta at trono nga natanok launay. Kapag yamanan tayo katisal salud-sudan naman, naipatugaw ni San Pedro nga Ama, iso ti Pangulo tayo, ti simbaan tayo. Kasano magkaunag di jay pamati, kasano magkaunag nga, kabailan na tayo nga balbaliwan ni Apo Diyos na sakripisyo tayo. Dagiti mga idadaulo kanya tayo dito daga ka, ni Santo Papa ka, no po adda pamati tayo, na ibaga na pa nagbabawi, do we believe in pa nagbabawi, adda ka di tarigagay tayo mga agbabawi, nibaga na nga agayat kayo, adda ka di ayat mo, nga hanlang nga nagiti padam a Kristiyano. Tanudad duma ka, damot pilpilyon tayo tayo, hanang nga kasya ti kayat niya po Diyos. Iso nga nagmayat dati ko mararamidan tayo ala ko matatad na santon amisa. Teko na kon. Naimpapuswan, uno panungpal. Da kami magaminti host father. Kapilitan nga nagsilaw kamay.
Ada gaputawan ti umayan kag saksakit tinakam mo da kay tula ag misa mo. Di ada ka di pa napudno nga pa nagserbi wenno pannong palaeng. Ori na dyan, nagdagat tayo babasit aban banag, mabalin nga pakita di jayan, mari na tayo di jayan, ti katatao tayo, mari na tayo jayan, no si asino tayo, mari na tayo jayan, no pudpud no muladyar aramidan tayo. Uno patangtangdanan tayo laeng. Ay adayo, ano dahil ti patangtangdanan ko na tayo? Hantay nga naragsak. Ngam na aramidem, nga daan na po na panagserbiso, dahil pakibirukam ti fulfillment, pakibirukam ti panakapnak, pakabiro kam ti ragsak. Ito ngay uri na banbanog ka kakasla na ragsak lata day jeri nam. Day ti pudpud no uri ti lubong ti pamati. Ala kararagan tayo ti Santo Papa, kararagan tayo dagiti mga idaulo ti simbaan. Sapay kumata at adalat ng agtrabaho ti Espiritu Santo tapno maidalan da tayo mo ti atat-tao na napudno tayo kumamot na kas arbanda tapno maiwaragawag tayo met iti lubong ti ayat, lubong ti pamakawan, lubong ti napudno nga panagserbi, mariri nakadingatan ni Kristo met dayto iti puso tayo.